Si, e luna aki ta nos luna di kosecha naturalmente na Boneiru, hopi konosí, i LVV tambe ta partisipá den esei dor di tin un dia habrí na LVV unda nos ta bai mustra loke ta pasando na LVV den plantamentu i krio di bestia. Normalmente tur hende na Boneiru sa kaba di nos dianan habrí ku nan ta hopi gezellig. Nos tin bandanan chévere, nos tin un bar bon surtí, nos tin kuminda krioyo. Nos ta bai mustra hendenan kuminda di yuana, dus kon bo ta prepará bo yuananan pa traha bo stobá, bo kroket, bo kosnan. Manera último bianan tambe nos lo tin nos sòpi kadushi ku un señor ta bai mustra. Kon di tras'ei bo por purbe i asina nos tin hopi hopi aktividatnan riba nos tereno. Ta bal la pena pa famia kompleto bin. Nos tin aktividat pa mucha tambe. Dus zowel pa hende grandi ku mucha e ta un dia hopi gezellig. Djadumingu bo kuminsando ocho or te mas o menos tres or di atardi. E ta gratis tambe? Anto e ta gratis. Naturalmente nos ta spera ku bo ta bin si ku un saku yen di sèn pa kumpra bo produktonan serka tur e standshoudersnan ku ta produktornan lokal ku bin ku nan matanan, nan koi kome, nan nan zalfjesnan, nan yerbanan, etcetera pa al final konhuntamente nos stimulá plantamentu i produkshon lokal na Boneiru. Durante e dia tambe tin diferente rekorido? Sí, korekto. Lo tin diferente rekorido. Bo por bai bishitá nos kriu di kabritu karnernan unda bo por yuda nan duna nan kuminda. Kisas hasta e muchanan por yuda duna un tiki lechi na e kabritunan. Nos ta bai riba vèlt pa wak kon nos ta bai kòrta yerba, kon nos ta bulta yerba. Nos ta duna un rekorido tambe pa hende haña sa un tiki mas over di tur nos proyektonan na LVV. Dus tin hopi hopi aktividatnan durante henter dia. Dus esun ku ta yega trempan ta bebe awa limpi. Tambe tin un demostrashon tambe for di Karel tokante maramentu di lensu. Sí, korekto. Dus e ta dus tur e aktividatnan den kuadro di nos Luna di Kultura ku ta bai finalisá na ku nos gran dia Rincon e aña aki atrobe. Dus tur e aktividatnan kultural tambe lo tin. E muzik tambe lo ta enfoká riba nos muziknan lokal kultural. Dus atrobe un dia sigur bal la pena pa bo bin.